Oh, hello guys. Nong ang aro isa lamsogo ani YouTube channel Sagar TP Vlogger dayo. Chwng twnwi chanai pani puri, abono puski, chini Kokborok bai ta hino bang manya. Aboni bisingo phaijak anaro chini bura, chini Udaipur College ni bura Andol. Tongo bura, sikla bura, and plus sikla bura no, but bono bwrwi gwnang de hwnwi bwrwi kwrwi de hwnwi abolai ang siliya bono si. गजब बेइज्जती है। Sinai. Hwnkhe ang tabuk no swngnai, mane bo gwnai phaimani tani bagwi phai. Nok naitong di video no, chajak hwnkhe like and subscribe khai di, nokni dolok no share khai di, jate ang bo nokni motivation manai, content no salap nani manai tai. Okay. But bono bwrwi gwnang de hwnwi bwrwi kwrwi de hwnwi abolai ang siliya bono si sinai. Hwnkhe ang tabuk no swngnai, mane bo gwnai phaimani tani bagwi phai. Good question. You are a good question. Nok naitong di video no, chajak hwnkhe like and subscribe khai di, nokni dolok no share khai di, jate ang bo nokni motivation manai, content no salap nani manai tai. 1 hour later. Ta bura no swngnai, hwnkhe bura nai ro phaile phaikha, kintu bura borno bura ma hino. बात तो सही है। Abo torok nok ta wansa ba ang sini thangya dorkar bo naiya. Ang khibing na khulu kintu borok kok amo sakai. Ge bura, nwng tai ro phaimani karon sagri kya? Eja sanai de bura. Karon bata karon to kwrwi. ठीक है, समझ गया। Kwrwi. Miya horo khana ka je ta i vlogger ni je channel malik, bo bwrwi bai bujagwi nogo ma thuliya. Hama. Nogo ma kaliya. Acha. Bazar ni phaimani, bo bwrwi male phaio hinai bwkhwi bai bujagwi. इसकी माँ का भोला चेहरा। Nogo ma kaliya, aini bagwi ba miya ani ro thai phugo. Hingke bono tini nogo boksai rok phaimani bagwi ang tini bini nogo phai ma manjak phaikha. Bini bwrwi bwsarok bai kok lam salai bono nogo boksai kalangkha. Hingke tabuk bo chwng nogo phaimani ba mai khursa chai thani hinoi. Ta mai songnai tongo, mai khursa chani bagwi achukjak, achuknani kok bai. Lukha, mitra kha, mitra bisas ta se de. Bura ni kok, actually, bwrwi gan rok tong haino akhirno khana nai. Hai ta ang jemon songnai. Jar nam kechen bo chwng hinmano, but ang khe bura hinmango. Emo bura, sade, bura, no mobile nai manba ya. चले, एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। Mungsa sak sade. Makharo phunu ya, lachiyo. Lachiya. Chala bo naithok. Aya, aya. Chala naithok. Chini khachuksa. Ani rangchak, khachuknai tamo aro. Chini hani rangchak khachuksa. Chwla naithok, sachidi. Ang sani musugo bini channel no kisa subscribe khai rwdi. Gam khai sadi. Bo jate gam khaiye bini samono gam khai bini tangwi bini je bini i YouTube channel bo khulangmani chini Tripura rokno bobo khwnato. Hwnkhe nai nai di bini obo tei rokno nai nok tama sanani musuk comment rok khlaiwi bini like khai di, subscribe khai di, bono teibo kuchugo karo di, obono nongdoro koimung aswk. इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक। Tangkhe video no like and subscribe khai di, aro waisa ma sago. Hwnkhe erpor aboni bisingtwi ang tola gani Facebook ni link bo roi rwnai, Instagram link bo roi rwnai, nok jodi se Bollywood movies rok naina muchung khe ani Facebook page dai thangwi nok click khai di. Click khai di, click khai khe ode nok Bollywood ni nuknai episode hisabe ang rogo sarogo ani Facebook page dai bo. Abo ang nokno phunuknai chwng ta rok khai tong. Le chwng ta salami tongo ani bahanajwk, buaijwk. Songwi tongo khamsa. O moso rok bwlwi tongo. Omokhai ani buphayung. Emlo sakno ani first ang je birthday thang phunuknai. No ang haram jata bo khe hwnai se same. Tei nai khan dorkar nai aswk khe gyan thing thing ya. Busy, busy, onek busy, onek. Alaisa. Onek busy khe bai tongre. Acha, hingke bai mungsa sandam sok. Ang bai pura focus ko. Ang satai ang khaple. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं। Nwng ta bwrwi rok de lana muchung salai. Nwng bwswk bura lai hinjak kintu. Actually bwrwi bo kaina muchung hano no. Nwng ta ta sani muchung. Ang nini channel tobonai. क्या? क्या बात कर रहे हैं? Acha, okay, abo ang hamjago. Ani channel ro naimani bagwi tani bai ang bo khe alai motivate manwi tai. Nokno hamjakma bai se ang bo motivate mano. Ejang. A few moments later. Tok thwi rwi tongo, chini bura chaloknai tongni. Ani bahanajwk bari kosto khe tongo. Morok bo busy mang busy, mobile bai. चारों तरफ कोहरा ही कोहरा है। Mwkhai alu, alu rujak. Bai chwng tak puska sanai, chini kok. Borok bai ta hwnwi siya puska no. Tei pani puri hinwi o, Hindi bai khe. Alu, alu, alu bata khe sanai. यही नहीं, अभी और सुनिए। Video no paya sanai tong di, and like and share bo khai di, dolok no comment bo khai di, bo jaga cha chaya. Ang tor nok to sio ang aswk rwngya hinai, bar ang jani. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। Jani phari mana aswk khaio. Aboni bising tai chwng chai paya paithak jora nok naiye tong. Alai ta hin siya chera phungla, mano purun totara hino, wanjwi kobai khe papor hino, chini da bura song tongmani, khai chini Tripura kobai ta hin siliya, wanjwi kobai khe poska hin tiyo, mano puska no puska hin tiyo, Hindi bai khe pani puri hino, khai asar, pore asar, chwng tini chalainai, nokbo jodi se chana muchuk khai, nijer pai nijer banai chadi, ang lai chalai charwma. क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात है, ये बात है। अरे सर, क्या बात। Galak. Birat thogo, thokni bo bumper thogo. Kintu ei puska no kabang tasadi, karkhung chini karkhung nosto wng thango, karkhung kubui thango. मैं सब कुछ जानता नहीं हूँ, सब कुछ समझता नहीं हूँ। बात तो सही है। Ang tok teibo, tok teibo khugui tongo, nokno phunuk galak kha, khuk tei kalai ni se, nok chani rok muchung nai se, chara mwgalak. कैसा लगा मेरा मजाक? Ta khai chwng ang puska yongnai, ani duty. Bura salni bok togo hwnwi bok yogya kintu ang ma yongnai. Hingke erpore, aboni bising aro yongnai purun totra. Chini kobor, tansiya ang purun totra hino, nok ta hin. Comment khai sadi, channel muchuk khai, nok nok jiyai sadi. Thok tongo, tongo. Thok tongo, tak chwng yoknai. Nok bai yokbo naidi. Koli nango. Kemo ta. Torsa khinai. Torsa khinai. Naidi. Nogo ringya khai nai singdi. Abo se ringya. Age kya masa khai sada. Ekle. Age khai de. Kintu mono ake phone ang yakho. Mono kya masa khamti khamti khai nango. Thok kya. Acha. Kamni bagwi, mahi gorib ba subscriber kom, ani bagwi. No subscriber khairo di. Hingke no subscribe kam khai chang kabo pusaro pai chang khamung. Rang, rang kwrwi hingke ba. Mane gorib. मैं गरीब हूँ। Gorib. Sai lab kwrwi. मैं गरीब हूँ। No, no lo chamano phungnai. Bara sa kabang phunuk galak khukti rok kali khai ang ok khagra wal nai se. कुछ भी। Puska yogwi paikha. Tabuk khai purun totari tongo. Chini bura. Ne, bahut porishram, kosto. Chwla mwchang, tini rangchakni hani rangchak, khasuksa, chala naithok. Chini secretary. Tahen. Gori kya kya lakhani. Do. Amni kya time thik khini dabai. Khai mano ang. Nono masa mane se. Thaye, thik ase. Bura, kono sanam suga? Puska. Mwkhai purun totra. Chai ma phano nango. Chai tongo. Chini bura. Khokterok kalai khengke sade. Nobo nijer banai chawano. A few moments later. Ta sanong. Ta sa. Papo. सुनाई नहीं दे रहा है। Ha? Papo. Burano. ये क्या है? Barang kha papor? Share of the world. Oh my God! Wow! Acha. Kisu. Kisu. Khabar khao, ma bano. Nung la, nung, nung, nung. Ekdam thokya ma. तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं। Tao khai chini panipuri chalai sinai chwng, chini pura panipuri already dongkha. Emle, chwng sanai tak chini panipuri. Nok, ani video no chajak kha like and subscribe khe aro se sasino. Chwng tak joto kisu ready. Mokhai nok mai di phuchka. Mokhai toi, mane achar tei. Mokhai papor, mokhai alu, alu papor mix chutney. Chakmiya, botta. Bojang khai rul aptali tongo. Sanai. Chini pura ta sai tongo. Thok jini sin se. Tongo ro. Bai. Sana. Tara kotha kong ko. Hat chalao. Ka se sika. Chwng tak chalainai. Baba rok se kara khe. Tama ja. Ya suka. Jana pare. Yak sonmaya, yak ekdom poriskar pura. Poriskar se risu mane. Risu mane ang le chothai se risu jak. Samos bari ta yak bai. Yak dik. Chale. Khabai. Ai kere so. Ai kuri so jan jaga jan. Jan jaga suya. Jani bri bai song jan jani bri bai song thari. Bini sara rona. Barang ser. Ei jara nai thari. Ha. Bura, tamai tong. Song tau. Ne anu tu dang asal. Boksan. Tabai huna. Ano bo hita boksan chalai na hwnba. Mai sarok. Tei nai hwn boksan jani chaliyo. Na chaliya. Bura, mung sanno muchung. Chajang nung jani bagai. Abo saman jora ba. Musa to sama gara. Da. Jele ba ye. Sapni sa tanai. Jene khan. Khale, khale. Wah. तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला रे। Hunu kon status rai. Nung mas ya tong nai. Thola thokka, kintu biya yokha. Ekdom ma yokha keno bumper ang favorite. Chwng tak sal tango. Chwng sakno samno no phunuk maglak, na khuk ter kalani se. One eternity later. Salai salai kha film rok ta. Twi thung bai de na but, emne. Paikha, kwrwikha. Chini bura rok chai tongo, takhai. Chakhai se rago. Chakhai se thogen tai. Naikhai se nogo, nukhai se sio hin tai. Mono bai se chai nai nango. Bono, bono mugwi lele, bo singno photo kaisa bo gotham. Chai nai, chai nai khe bo ringya. Ase tole tiyo, nai gede. Chare, chare, chare. Gam khai chare, chare. Kaisa memories tang nai de. Kam khaisa de. Bakhi cha. Nai ri na. Cha kha, bakhi cha le kha. Hey bhai, hey, hey. Thank you. Hanu wa. Thoka de. Thoka na le, thoka de. Okay. Ro tak sini chwng phuchka rok chai paikha. Emrok khe chai tongo. Ani nang sinai. Chwng nok jodi sani video no paithak jora nai tong khai kai. Ani video no like and subscribe khai di. Hingke er pore nok video barang kha comment khai sa di. Aboni bisingo aro waisa sano tola link rwjak tongo ani description de o. Ade ani Facebook page, Facebook profile, Instagram de bo thai nok follow khai di, like khai di, hingke Facebook page de bo ang Bollywood movies rok ni clip rok rogo nok naina muchung khai nai mano thangbai. Hingke aro ang bo jaga chaya khai gam khai abo khe nok sadi mane bare bare khe khainai no 1K motivate dodi aswkno hambai jotono naitongmani bagwi hambai aro waisa tini vlog aswkno.